Hallelujah. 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 Mangpan thupina tang hen lang. Kipa huai kasa. Amasapen in lamkaite deisahna katang jeh in Mangpan thupina velvel in tang tahen o. Kipa huai ma. Gen bangin hitenga ding jouse hi thugen ding hung kivat lou. Huchianga hi ading jouse jong tom kisa. Angaiten jong ngaichim tou lou. Nop kisa cheh cheh. Asot cheh le hum cheh cheh, tui cheh cheh, lhai cheh cheh mo. Mangpan thupina tang hen. Tuni ni 545 adih. Yes, adih. Ni 545 tan hi puitu Mang Nunnem, Mangpa phat in um hen lang. Eima hoina isea, Pathen hoina jal chu ahi. Ajeh pen, eima hoina hile, eima hatna le mihing chitna hile, tutan jong kiding jou lou ding ahi. Kipa huai ma, hepan hi, ahun tah in nang vel jel a, anom cheh cheh a, agil cheh cheh a, atui cheh cheh a, akipa cheh cheh a, ithanom cheh cheh a, ihat cheh cheh jeng jong Mangpan thupina tang hen. Ang demte jong hi, hah panga pang u ei jong kipang nop jel hita lou. Sapte gel le tug of war mo. Khao kikoi tia hi a koi lam a hat dia kithei nai lou hi. Ahinla, tuni hun hi. Eiho vang, anop e, kipa huai kasa. Bang jeh a ichile hi. Kipana thugu dihtah inei tauvin. Hi kipana hi, khovel kipana hilou hi. Van kipana hi jengin, Mangpan thupina tang hen. Ajeh pen lei kipana hile, chamkim lou ding ahi chi. Mang jong mang thei nalai. Ahivanga van kipana pen hi tonsot a mang talou ding ahi. Hallelujah. Kipa huai me. Huchiangin hi kamin jal a genthei hahsatna nathoh teu hi van mun a nachan ding u hi kakhol e chi. Hahsat gentheina, taitomna, engsiatna, demna natoh teu jong van a nagou ding um ahi. Hallelujah. Hi kagel changin hi, evangelist Thenmang kageldoh paipai a. Tun hi, evangelist Hoinu kageldoh kit a. Huchiang hepu kageldoh a. Evangelist pi kageldoh a. Van a atan diu hi aloupi ahi. Hepa na pen ding ahi. Van itung chang a ibon uva imu ding ahi mo. Mangpan thupina tang hen lang. Tuni hun hi kahin gen ut khat aum a. Ei bang e chile hi. Hepa thupuan jong hi kinialna in jong ijang dam gam tau hin. Kinial chou hilou a, eltamna le taitomna in jong ijang uvo. Ahivanga hepan ngailutna sangpen a inam hung lungvel in. Ahesiam theilou jong tampi kium nalai hi. Ahivangin hi, i unaupan, Pu AK Haokip in la sa in, Kuki kahi jeh in kakipah e chi. Alam hin, kakipah hin. Tuni hun a hi, Kuki hih jeh a kipah ding ahi si hin. Vanmi atate hih jeh a kipah jo ding ahi. Hujeh in hi, ama hi kipana hi, achamkimna hilou din kagingtai. Tunin, hia thupuan khat hung sim ning. Tunin hi, ka aw najah jiuva kachan hipouvin, atil a pat a kahing vil a, ka aw jah kachate nahiuve. Hallelujah. Hepa aw ijah jeh a atate kilouvin, khovel kisiam ma pat a, mihem in leitunga akengtoh a, atot masanga thilgonsa ahitai. Hujeh in koiman nou pilna le nou mihing chitna a theibual ding ahi si. Tutunga Hagao a hepan revival hung bol pen hi mihing pilna a hetdoh chi ahi si. Ajeh pen mihing in leitunga atot masanga plan um ahitai. Ahi chile Bible a umlou ang chi kit uvin. Bible a umlou jong clarification in bol diu ko. Koite gen da le online a te hung kikap di lel. Thutah, thuhing. Kahung vilna hi, thutah le thuhing ahi chi ve. Hepan. Thil dang hipoi. Ngailutna jal a hung vil, thutah le thuhing a hung hil. Huhhing piu hi. Hallelujah. Hujeh in hi kakipah a. Huchiangin hi, tuni hun hepan, last Friday a thupuan in asei in. Tuni hun nanampi hung dingdoh intin, nangho dou ding hitalouvin, nangho panpi dinga nam hung kipandoh ding, nangho chungthu sei dinga hung kipan ding ahitai. Hallelujah. I tung thu hung gen doh dinga namdang te hung kipan ding ahitai. I taonau hepan asang e. I mitlhi teu hepan akhol e. Tuni huna bangma bol ding theilou a, hitenga kingol tou hilou pi a. Nang le kei jong bol ding kinei chet a vele. Ahivanga, bang jeh a nitenga hitenga hung tou nahi ai chile, hepa o ja a, athupeh jui a, ama dei lama bol te hi jeh uva ahi. Mo kiphatsah hitenga hung kuan ngeng ngong kihilou pi a. Ahivanga Pathen hing jing dihtah, athu siangthou he a, hingpi a, tuni huna athupeh jui a, nam ngailut a, hitenga kihung e bou khu. I bol ding khol tah, khol tah tah jong kidalha kihung ngam. Bang jeh a i chile, hepa o i het jeh uva ve. Ahungpuitu dihtah i het chian jeh uva. Ahet chian theilou ten, mingol bangin hung sim nan leng. Jani lasa bang mo, kei a ding leng Jesu kanei hu hi mo. Ahet lou te a ding ngol huai ve. Ahivanga, tuni huna hi, i het siam jeh uva, ka gim e ka tol e kichi lou a, asot cheh cheh le tui cheh cheh, nom cheh cheh, kipa cheh cheh, Pathen kithangvah khom cheh cheh. Hallelujah! Huchiang chou hilou a, van mite toh Pathen kithangvah khom ave. I kom uva hitenga en leu chin. Lhagao gilou kimat chianga hi, va atung lam en u chile bang mu uvai. Va mu chi ve. Va e, nang namu uvai. Bible a kimu lou ve, kigel lou ve. GMFDI mun a tung lam et chiangin va kimu ding kichi lou kha ve. Um lou ve le male. Ahivanga, lhagao gilou ten jong, lhagao thil ahi chianga, lhagao thu amu uve. Eihon jong, tuni huna i het chian jeh uva, i mu thei uve. Hujeh in tuni hunin i ngol pouve, i neo pouve. Khale, neokhat general knowledge hung gen dingin, current affairs, hepan hi i tung thu hung gen ding chih hi, tutung in nang na puan hin, ka kipa mama in, South India hepu jong ka thot tan, K.A. Paul in kichi pa hi Global Peace Ambassador hin. I tung thu hi US a, America President le si bang khat Senate te, en lama MP chih te, bangja de khat ana thot hita hi i tung thu hi. Modi hi, tutung boina hi ama mo apo ding hi achi ve. Ka hinna dengdel in, si dingin hinkho bang jongle, hi tung thu gen lou thei lou kahi si chi ta ve. Hallelujah! Mangpan thupina tangin ama hi Hyderabad, Telangana lam te hin, mo South India te hin. I tung thu agen hita. Huchianga hi i nam sunga miching khat amin vang seidah katin. Miching khat in jong agen in, tutung hi security professional le legal ten jong hi, hi tung thu a hi lha 20 val a government kichepna hi chih hi ahe chian tauve chi ve. Government in eiho eitunga athilbol jouseu ahe chian tauvin, tua vang hangsan deuva i pang diu hita chi ve. Ahivangin hupa agen pan hi, hiteng thupuan he chiang le ahat cheh di dan. Ka deisah dan. Gen di leng la ken la bangma right ka nei pon mo. Ahivangin tua hi ka nam lamkai te, na jao le ana ngai un. Tuni hunin, hi gal hi bang jeh a gal um hi, amasapen thei un. The purpose of this war, mo, Lhagao a hepan ahung kouna gal ahin. January, tutung January in hepu kol ahi, i unau Pangal te chi ta ve mo. Hepu koma jong ahung in ka gingcha in aman jong report ahung pen na. Peace thu cham thu sei tai te ti lou na pu. Ken chu ka gen u chu. Koi hijongle, i nam lamkai teu hijongle, gal kipat di he uve. I mihing lunggel a jong i het uve. Boruak hoilou dan. Achih le gal bang chi cha hung ding kithei lou. Abei ding jong kithei lou ve. Koiman jong gen thei lou ve. Ahivanga hilai a hepa thupuan in gal bei ding hun gen ave. Achih le hepan akouna o dihtah hi ka chi ve. Khatna, anina koi hijongle, nam lamkai te hijongle, hi gal hi nang le kei sumit thei ahilou hi. Hepan, ka thu na net masang sia u, gal ka la lo doh lou di chi ve. Nangho chitna le eiho, i pilna uva kila doh thei di chi hilou ve gal. Ajeh pen tahsa gal hilou, Lhagao gal hi. Lhagao gal a tuni hun a hi, gal i sat uvin. Tuni hun a hi, hepa lunglam i ti um le hi, Lhagao gal hung bei pan di ve. Abei ding jong hi, chi ni an lampi ni nang koi kit hi. Nang he di vai chu kihe lou, ken gen ning. Shortcut easy a, i mu thei u, khat pen long cut em. Hoi khu i tel di vai tuni hun, ka nam mipi te. Hoimun a um teng jouse nana kigel phaun. Atom a imu diu mo, asao a ijot diu mo, ei thu a, ei a kinga hi. Thuphon in ana gen in. Nanam u lungkhat a na um uva, mun khat a na tao teng le mitphet kal lou a kapeh ding ahi chu. Hallelujah. Mitphet kal lou chu chu within a second ahi. Akhat pen hi atahsan ho jal a nanam kang tung ding ding ahi chu ve. Achi le atahsan ho le neokhat sao deu ding ahi. Hujeh in tunin khoi teng itel uva chi kang gen u vanin. Huchiang a hi koi hijongle nam lamkai khat hijongle eima pilna hi gal kiladoh jou lou ding ahi. Ahinla hepa chun aladoh thei ding ahi chi kang gen u vanin. Huchiang in hi plan hi hepan. Ijou lama gen ta hin. He plan hin plan anei nei hin. Achi le tuni hun keiman kapohnat mama khat hung gen ning. Inam sung uva hi. Thil tampi te thu hoilou, thu hoi sang hi, thu hoilou tampi aleng jo hin kapohnat mama min. Thilpha bangjat gen jongle, khat igen khel pen hi, ana viral thei paipai. Alhilou lam lama thil ki-en, lamdang kang sa hi. Ahin hichun, thil khat kang gen dinga, thuphon ahin. Tuni hunin eima pilna in iholdoh thei sih uva. Eima chitna in iholdoh thei sih uva. Ahin October 22, 2024 in Gabriel Vantil in agen in. Tuni hun hi, hiche thu hi, themgao mangcha a kana phong ahipon. Ajeh chu aphongdoh ding masa le, tuni huna namdang ten nachung uva engse khangse bol ding ana um ding jeh in phongdoh louva kana koi ahin. Hijeh chun tuni hun ana phongdoh louva, kineosah tah a keiman ngailutna sangpen a kahung phongdoh ahi. Hallelujah. Hitenga hi hepan hung velna hi. Mang thu jong hipon. Gao thu jong hipon. Hagao a ahung vel hi ama o tah in. Hujeh in tuni hun Hagao a ahung velna hi ihetchet u angai hi. Ajeh pen hi bang e chih le hi. Hi plan hi van miten jong ahe chu ve. Van miten jong ahe uvin. Vannoi kasem til a kona, katohgon, umsa kangailut, kalhenchom, kachate vel ding thu aumsa ahi chu. Van miten jong ahepouve, kanampi, kanampen, koi nampen ahi vang helou ahi chu. Koi nam hi vang helou. Van miten jong helou ve. Hitenga da Pathen in a program hi, van miten jong helou, tuni huna, hepa chun ahe. Tuni huna a-o tah a hepan ahung velna hi. Ihampha mong mong uve. Themgao thu hipoi. Themgao bangjat um jongle, inam sunga um jongle, koiman jong ahet lou hi. Hepa plan ahi tuni huna hi. Ajeh pen hepa chun ahet. Van miten jong ahet lou hi. Ahung velna ding thu. Achile nang degree title in vang ihetna ding chu hahsa mama e. Kihethei lou ding ahi mo. Hujeh in tuni hunin, hichenga thil kibol jouse le, thu kipuang jouse jong hi, ipilna le isiamna le ihet theina ding hi, ahahsa hi. Ahivangin, hepa ngailutna. A-o aja ihet chan u hi, apoimo pen ahi. Chi hi vanin, huchiangin hi, tuni Laisiangthou khat sim nin. Malaki, Malaki bung 1 chang 7. Malaki bung 1 chang 7, imu chet u le sim ni. Joham ahi kichih deuh sin, Thadou version ahi akichih deuh in ken Thadou ham in sim ning. Joham ahi, chiang jou kasa sia. Malaki bung 1 chang 7 a. Ka maicham chunga changhah thenglou natoh uvin, ahinlah nanghon hoiya naman kasuhbot uvem natiuve. Pakai dong khat chu nasahmo a bolthei ahitai tin nasei nauve chun, nasei nauva chun nasuhbot u ahi, achia. Mangpan Laisiangthou simte tan cha ding gol jo len lan. Hitenga hi ka maicham mun nasuhbot u ahi chi. Tuni hunin hi hepan. Ningkum in eiho inam sung uva houna chate hihen lang, nam lamkaite hihen lang, Huchiangin haosate hijongle mi thum in ahung kou un. Ahung kouna hi, tuni hun in a performance i et le hi, haosate hi exam fail in kamu hi. Haosate pen exam a fail bang jeh chele, thupuan latest bang in bang e gen e. Na gamsung u suchiang un achi ve. Suchiang un achi ve tuni hun a. Ana en leu chin hi. May tarik 12, 12 May 2023 a, thil thum haosate dinga kagen u um hi chu. Anina i et le hi, na gamsung uva atheng lou kakitdah ho hi, nanghon jong nahe nauve chu. Nahe nauvin, hiche puma koiman umpi lou ding ahin, hiche ho chu, hiche ho toh keiman umkhom lou ding kahi. Hallelujah. Bangpan thupina tang hen. Tuni hun a hepan hi, i gamsung uva hi, aseng lou toh umkhom thei lou ding, ana gensa ve. Avel, avel a ahung gen kit bang jeh e. Tuni hun a na gam u suchiang un achi ve. Na gam u suchiang un bang jeh e, na gam u suchiang un chi. Pathen in kangop khum ding chi ve. Kang gualjol ding chi ve. Phatthei kang boh ding chi. Huchou hilou a, phatthei chu ahung boh chou hilou a, khang som phattheina jong ahung Pathen ahung pe ding. Ahin tuni hun i hesiam nailou uve. Poi kasa. Hujeh in taona khat mang niun, taona i mang ma un hi, Pa Thonglen la khat hung sahsah in chun. I taona ding u item khat kang gen ding a. First na hi, khatna hi. Bang e chile hi. Houna cha ho. Amaho dei banga mipite manthaina ding vetup talou a. Amaho nopsahna ding le haosatna ding bep. Amaho ding bep a houna cha sum le pai a natong ho. Adia khol houna cha ten tao itin. Anina hi gam u sutheng un atin. I gam u hi hepu chou in asuhsiang thou jou ding hilou e. Kani kichei chang hi hepu i ve jiuvin. Ama chou in responsible ang nei hilou ve. I bon uva responsible i nei uve. Bang jeh a ichile tuni hun a hi collective effort ngai hi. Haosa te chou hilou. Mipi ten jong pan i la ngai uve va. Tuni hun in hi, i gamsung i siang theina ding le, houna chate din tao hitin. Ajeh pen hi, hepa dinga kidah huai hi, tuni hun in hi, akidah chu akidah hi. Adeilou chu adeilou hi. Hujeh in adeilou te pen hi, i bol teitei ule i tunga hi, siatna hung tung ding ahi. Hepa lungthahna jong tung ding, koi phatthei malah sala, he, agen vele, tuni hun a, angel ten jong, kata hina kapia thei che. Nahon thu namang lou le, i thu i mang lou le. Ta hina jong i tan theina lai ve va. Hujeh in tuni hun in i tao diu hi i gam siangthouna dinga. I bon uva i pangkhom ngai hi, khat chou panga kijou jou lou ding ahi. I jom chang a jong hi, kani thu i gen ding hi. Ajeh pen, hepa deilou dan le, i gamsunga apai dan. Tun Pa Thonglen hung pai in chin, la sa niu in, sa jo chang in tao hitin, tao chaina chu, ka pa Pauneo in, Pastor Pauneo in, Reverend Pauneo in, taosah le phante. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, Pathen gam tep gam, hichu kahin sahdoh ding ahi. Kuki nam ka ngailut ka chate ka sah tauve. Kuki nam ka ngailut ka chate ka sah tauve. Jacob phattheina. Phattheina sangpen Jacob phattheina. Keima itahsan jouse phattheina hi kape. Hikhel a phattheina hi um talou hel ding. Tunia ka vil nau nikho hi um talou hile. Tunia ka vil nau nikho hi um talou hile. Ka mi Israel te Canaan gam a ka pui lou ding. Cross a vannoi ka lhatdohna jong um lou hel ding. Hitia Pathen hina chang a chu kahi ati. Na hamphao le ka hung vil nau lungmong un lei ti. Na masang u muthim langkal sem ho ahitai. Na masang u muthim langkal sem ho ahitai. Namau thil dang ka koi tapoi na kalse ding jong. Jou ahi ati. bel ding. Dihtah Pathen hinna chang a chu kahi ati. Na hamphao le kahung vil nau lungmong un eipiu. Hallelujah! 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 Namsung kitomona keiman kasuhcham ding u. Namsung kitomona keiman kasuhcham ding u. Naphuna pao gangchulsa ho kapeh kit ding u. Thuma kaopkhumna jong soma kabe ding. Thuma kaopkhumna jong soma kabe ding. Keiman navil jing nauvinge. Keiman navil jing nauvinge. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile. Kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdoh na jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hinna chang a chu kahi ati. Na hamphao le kahung vil nau lungmong un eipiu. Laltouna sangpen a tou Emmanuel Pathen chu. Laltouna sangpen a tou Emmanuel Pathen chu. Seraphim ten vahchoina la ngaisah pi jing. Seraphim ten vahchoina la ngaisah pi jing. Gabriel vantil in adinpi jing eiho Pathen. Gabriel vantil in adinpi jing eiho Pathen. Vantil vahchoi jing lou ding eiho Pathen hing jing. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile. Kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdoh na jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hinna chang a chu kahi ati. Na hamphao le kahung vil nau lungmong un eipiu. Pathen in iboncha diuvin phattheiboh peh ta. Tuni lemtang bangin taute. Chungsang pen a um ka Pathen. Lei hepina le lei lungsetna, lei malsomna te ho jouse jal a hin, nangin la doisak la chate kiang a hin, keiman ka hung ngop khum jing theina ding a hin, gam le go te suthiangtho un lang hithiang un lei tina gol tak a hin ka Pathen. Pu le pa khang a gam lei pek te ho hi, nangma lunglam doina te hin bol louvin, la lungdoi lou lam gol a hin leilam taksa hausatna ding te doina jeh a hin, khamthei jat chom chom chinna ten ka hung nei tauve Pa. Jeh ho jouse nangin nei ngaidam in lang. Tu hi a lei a kani lei kibol te jouse le a nai a ga te ho la kit talou a, mun mang dingin Nazareth Jesu min in nangin hi mang ding la panpina ka hung don ahi. O, a mu te le a chi te le um kit talou a, a boltu te lunggel ngaito nai le bol kitna lungthim u talou hel dingin nangin umpi a mapui dingin la khut a kolsak in la panpina te sunga in jeh ho jouse hi a hung in thisan a eitan Nazareth Jesu min in ka hung don ahi. Le, kipa huai min, abana pai niun. I gam sunga hi, tulai tah hi, a season a nga hin, kani hi. I bol jong a bol lai tah hiuvin. Jani chun ken jong study kana bol un. Bang jeh a i gam sung uva hi kani kiha bol doh chi hi kana study in. Khoiteng a chu, Manipur a hin khoiteng mun a hi a bol tam pen ahi chile. Ningkum a hi government report khat ka et le hi Kangpokpi district a hin. Kangpokpi district hi kani bol tamna pen hi Manipur a ding ahi. Churachandpur hi a lina in a pangin. Tuni hun in hi, i unaupau N Kipgen kichi khat in NIIT a, Guwahati a student khat hin. Aman journal khat a publish na hi, lekha a publish na hi. Economic and Political Weekly chi hi journal a publish na hi. Study bolna chun, kani hi ipi jeh a na bol u ham, ti hi question ahin. Atamjo in hi adonbut nau chu. Jala hi 56.9% in hi. Abang e chile, sepna ka nei lou le, an neh ding ka nei lou jeh uve ti, ka vaicha jeh chu. Atamjo in abol. Tuni hun in hi, bang jeh a hi kang gen e chile. I gam sung u hi, kani bol te chu mohsah thei lou hi. Multiple angle a et ngai hi tuni hun in. Mi naotang khat in abol jong hi bang jeh a abol u e, hahsat genthei kit. Ka et le hi. Angle tuam tuam a hi ka et le hi. Ka patna in. Alian a pat a neo pang kha hi. Hi khu bol a hi. Alian a pat a neo pang kha hi. Aga te pen, a result pen, huk sum le pai te hung toh in houna cha, bia in a maicham a kilan kit nalai. I society effect chu hilou a, i bia na san u effect kha nalai ve. Houna cha tin a siang le siang lou chi thei non lou a, atam phot u le chin chin lan nalai. Huchiang in hi thupuan in agen e. Na mite u jong na subuai tau hi chi ve. Sum le pai tam deu na mu le hi phattheina in na gel tau ve chi. I pai khel mong mong u ta. Achi le tuni hun in. I gam sung en leu chin. Separation, Pathen a pat, tuam a kivaipoh ding i dei uvin. Ahivangin, Pathen a pat in ei pen, i kikhen cheh cheh uve. Pathen a pat a kikhen cheh cheh. I ton dan a, i hin dan a. Pathen deilou lam le asiang le asiang thou lou jong, kidei in, kithei non lou, kibol mai. I nam sung uva mo. Ka gel cheng ka pona hi. Hujeh in tuni hun in, hah pangai pang u ngai. Hite jong hi tahsa chu a i jo ding u hi pon. Hagao a i jo ding u hi. Hagao a gal i sat ding u hi. Ajeh pen hi i sat lou u le. Tuni hun a hepan jong Pathen boh thei lou ding. Hepan. Atate a dinga, vannoi na chiu jong le, kang pia dinga, mansa kahi chi ve. Hepan, ka tate a dingin. Ahivangin, hitenga, khovela, mit khat phet kal louva, amang thei dingin kou khol siun chi hi, ang thupi pen ahi. Keiman kadeisah pen vana nagou ding u ahi achih pen ahi. Tuni hunin ihethiam naipouve inam sunga hi. Khovel mutheina ding nate tampi itel jo nalaiuve tuni hunin. Kagel le kapana. Huchiangin tuni hunin hitenga hung kikhom jouse hi ihampha mong mong uve. Bangjeh a ihampha mong mong uve ichih le, ipaina diu hoi deuh in kichian deuh in ithei uvin. Itungna diu jong ithei uvin. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Enin, pasal khat in traffic police pa koma, Pu o, khoia pai ding kahi ai, achi uve. Hung gen in, napaina u changin ken kahil ding, achi le, kapaina thei sing, achi uve. Ipaina theilou mi val kidoh chu buaihuai mai. Ahivangin hitenga hung kikhom a, hepa ojate pen ipaina u ihetauve. Hallelujah. Ituna u jong ihetauve. Khangsom tena itan diu jong iheuve. Vana itan diu jong iheuve. Hallelujah. Hagao thu ahipoi, gao thu ahipoi. Hepan ngailutna jal a hung ahibouve. Ngailutna sangpen a hung ahi. Hujeh in tuni hunin hi ihetchian tauvin kakipah e. Ken 2008 kum a hi ka experience khat gen ning. Khol kajin in, amun jong gen mai ning. Goa pat Mumbai a katuna kapaina kahelou ve. Local train a katou uvin. Train hi class thum in akikhen in, khat khu AC hin, second class le local train. Ko compartment kikhen. Goa pat a Mumbai kajin, kapaina kahelou. Ahah dan. Mi nang doh lang le khoia ho diu chi le ken theilou kachi. 2008 kum a ve mo. Kapaina kahelou, katungna jong kahelou. Ahivanga state khat a pat a state khat a kholjin kahu. Ni ni sung kholai, Mumbai sung kholai kavah. Inchen kakile kit, katungna ma katung kit e. Tuni hun bang e kachi le, ipaina helou le, bang bat huai am hi. Genthei huai am hi tuni hun a hi. Ahinla, eite pen ikitomna le ituna ihet tauhin. Pathen oja dihtah ihet tauvin. Asia le apha jong ihet uvin, asiang le asiang lou jong ihet tauvin. Khovel mite toh jong ikibang non sih uve. Hallelujah. Van miten jong angumpi nam ihiuvin. Namdang hijat um jongle, Thuphon in bang igen e, nangho nam bouseh e, van miten, angel ten aupi chi. Iloupi dan dan u. Mangpan thupina tang hen. Van miten aupi, eiho nam bouseh e. Bible a jong kijih lou. Thil dang a hung kigen kha lou. Ahivanga hepan, van le lei siampan, tuni hun a hung hil e. Ihamphat dan dan u mo, kakipah e, Mangpan thupina tang hen lang. Hepan, nangho, agen na hi. Nangho, sutup louvin, tungdoh louvin, dalha ponge. Nachunga vantil kakou ho jong hi ladoh ponge. Agam le anikho katep, nikho ahung lhung tokah se kakoipeh jing dingun. Nanam u semtut louva, tungdoh louva, dalha ponge. Hallelujah. Inam u phat hepan ang tung ding ding. Ang semphat ding jeng kakipah thotho e. Mangpan thupina tang hen. Ajeh pen hepa deilama bolte ihiuvin. Hepan bol in achi chu ibol uvin. Bol lou ding chi le bol lou diu hi mai in. Tuni hun in lamjang tah ipai tah jeh in Mangpan thupina tang hen. Thil dang a ikisihbuai non sih uvin. Tuni hun a addict jouse a jong ahoi hilou ve. Ahivanga, hitenga hepa o a ja a, taona nga, taona mana hung kuan a addict ho hi, mi hampha chungnung ihiuve. Taona addict ho hi, taona galsat a addict ho hi, mi hampha chungnung ihiuve. Ajeh pen vannoi kipa, vannoi in kipana jong ahung peh kit thei lou. Hepan van a, van kipana ahung peh ta jeh in Mangpan thupina tang hen. Anopna mong mong e hitenga hi um ji. Mun danga dakal 4 dakal 5 mangsang hitenga minute 5 minute 10 tao jong hi nop jo tai. Bang jeh a ichile hi thugu khat kiphal hi ma. Hujeh in hi ahete, ahe siam lou te ading explain da mai vauvin. Ajeh pen hi eihon ihet tauve. Nahet nom ule hung khol chen un, hung kihet chen un. Ajeh pen hi, hitenga thu hung kiphon te hile thugu te hi, thugil jong, thugil ahin, thutah ahin. Mi jouse ahet din jong hepan ahung gen nailou hi. Namdang jouse ahet ding aphal nailou mo. Ajeh pen tuni hun hin angotcha ding tam ahi. Aphat theina ichang cheng uva jong hi angotcha ding tam nung um nalai hi mo. Hujeh in tuni hun hin kipa huai um kasa hi. Huchiangin hi, ken hi kagel dan ahin, hiteng mun hi Pathen thu a jong hi asang pen in kakoi tai. Lhagao a dinga hi headquarter kache uve. Dou bang chin nagel diu vai kahelou. Ajeh a pen Pathen o kijana mun ahin. Bang tobang mihing pilna in ibol jongle tuni hun hin thil dang a kisubuai thei naolou hi. Ipai ding bangin ipai uvin, kipah huai in kasa in. Huchianga hi ken kangahlel mama khat hung gen ning. Chitin namtim in jong mi hampha, chitin namtin nangho jong hampha jo le kadeilhen chaten hiuvin. Namdang ten jong ahung otchat ding, nam hampha nahiu chi hi ahung et ding, ahung engset diu chi ve. Namdang ten jong ahung het diu, tutung thupuan in jong gen vele. Nanam u hi galhanga khovel het a kahung tung ding chi. Tun jong hi imelmateu hi, en uleu chin, Sajiwa Jail hi imelmate, singnoi mite kikhumna ngen tang kichi hi news a kimu tauve. Imelmateu abuai abuai hita. Kichatna dim ta, eiho vang tuni hun a hi machal cheh cheh, kipah cheh cheh, nom cheh cheh, thanom cheh cheh hiuve, hallelujah. Ajeh a pen thil dang a ibuai non tauvin, ikipah den ding nikho chou ingah u tauve. Itao khom uvin, hepa lang tung ding thotho ding ahi. Ngahlel pou hite, tuni hun in kipah huai in kasa in. Ajeh a pen, tuni hun, inam jouse, inam u hi khovel het ding kihum pakhat nalai ding. Hoi deu in kagel a. Lhagao a hi super power ihiuve kachi. Lhagao a hi asang pen hi kachi ve. Bang jeh a ichile hi namdang te adia khu la China te a Pathen u. India te chule a population u. Khovel pumpi a hi vannoi leiset a hi seh thum soh seh khat. Population mo mihem seh thum soh seh khat. A Pathen u hitenga kineosah teuva eiho noiya hung kun hi la. Hallelujah! Lhagao a hi tuni hun koima ikichat thei tapon, kichat ding hi tapon. Lhagao a hi tuni hun mitvana dihtah inei tauve. Hallelujah! Ahivang ihamphat dan u hi kihethei nailou. Kichang thei nailou jong tampi kium nalai. Tuni hun in houna chate, adia khu la evangelist pi, evangelist pu seh seh, hilou in adang hon jong tuni hun a itao dam thei uve. Ahivangin Pathen lunglhaina i um lou le, hepan hung pelou ding hi. A differences ni chini kikhel mi. Amaho pen bang jeh a, evangelist Pa Thengsei hin inei pu hen lan, evangelist houna chate gel hi hen lan. Amaho te bang jeh a special tom uve chile, Pathen lunglhaina hi jeh uve. Tui jouse a jong kidon thei lou ahi, ka sopite ho. Atheng bouseh kidon thei ahi. Hallelujah. Ajeh chu bang jeh a ichile hi, aseng lou himhim hi, tahsa ding damlouna hin. Hujeh in hepan thil bangkim ahen, Mangpan thupina tang hen lan. August 7, 2024 nin hepa Pathen thuphon khat sim kit ichin. Hibang hi chile hi. Tutung thuphon u toh hi, hung ki relate kasa. Neokhat ana kaikhom niu. 108 na hin. Namaiuva hin, hiche phattheina nachan diu hi lentah ahin. Hiche namaiuva lentah nachan diu hi khu alenin. Hiche chu nangho changa najot uva, nagalkai diu hi natahsanna, nau nalhasam diu keima kanom pon. Hijeh chun hiche chu nalhung kah uva keiman kapuilhung ding nahiuve. Hallelujah. Hepan itong ding hoi alian alian umin. Ahivanga hepa beiya ipai u le hi kitang kigalkai jou lou ding hepan ahen. Hijeh chun hepan ahung pui galkai ding ahin. Achile tutung thuphon ahin ipi asei tam chile. Nachung uva kona hi va nasa, kona va a nakisonpi mama u chu, tutah in nachung uva va in ahin sal tauvin, nagamsung pumpi muthing lhangkal ho jouse asalvah soh tai. Hallelujah. Hepan hilama nagen toh tuni hun atangtung hi. Hikhuk hi chile hi, kum kimkhat jong August, kum kimkhat lah vel hi mole. Itaona ga u hi. Koi hijongle, hiche kit khat um hin a keyword chi. Koi hijongle, hiche tahsan hi kaphattheina chang ding. Hallelujah. Adem hon le, atahsan lou uva hon ding, phattheina chang lou ding. Hi phattheina hi khangsom tah a hung tung ding ahi. Enun, itao tao uvin, ithum thum uvin. A result um sih le, bang e ithum man u a kanat nang. Ahile, lekha kisim sim dingin, a result a kipass sih le, lekha nasim jong kithadah thei hi. Tuni hun in hahsat genthei, alum asa khosa louvin, nampi ngailutna jal in itao uve, tuni hun hepan, a result jong ahung peh jin, Mangpa chu phat um hen, hallelujah. Tuni hun a result imu uve. Ka phattheina jong nang sim pan diu chu asim jong na um tauve chi nalai. Huchiang in ka kipana khat hi. Gen kit tale eiloi i kipanau hi. Bang e chile hi. Gamtheng ka pehsah ho hi koiman chudoh thei ponte. Hallelujah. Hepan gam chiang ang na pia jong, namdang ten jong ang tudoh thei lou ding chi ve. Achile hepan ang gatsah hi china ve. Ei le ei hatna le ei hiam le thala kigat jou ding ahipon. Hepa in, eiho sanga tamjo, angel ten agatsah hi jen. Hallelujah. Huchiang in hi anopna khat hi. Keima thupeh banga nachonva nanit teng ule, gamsung keu ahipon, napu napa teuvin achot phal louna mun jong kapeh nalai ding, kapeh tha ding ahi. Hallelujah. Alen jong pia ding nalai hi. Hallelujah. I hamphat dan dan um o. Gamsung vaipo lian penpen pan. O, Kuki Zo chate. Hi khu bol un lang. Manipur pumpi kahung peh ding tai chile kimun man lou a kibol ding ahi. Ka tahtah hi. Imu jong imu lou ding, aneh jong tuidoh jong kho kisa nom lou, ibol ding u ahi. Achile van le lei siampan tuni hun a hi. O, natot phal louna gam jong kahung pia ding chia. Ka kitepna khat jong thon ponte chi pan tuni hun a. I thilbol diu jong kibol thei lou hi. Adai. I hahsat nau hi, tuna tana thuak nau hi. Ana e, tuni hun in gel vo. Khovel vannoi leiset a hi, kinoisena lala sang pen. Gohtang a i sanggamte kikaipi. Mite kichepna hi a. Ahung panpi ding police te nasan in jong ei lama pang lou. Gel ve vo. Lampi a mei thum a, i unau i sanggam lampi a, gancha sanga jong kithat. A video jong um nalai hila, na po na lou mo. Gel u le, mite kichepna, mite kibolna, ihiu hi. Noisena jong noisena chungnung penpen hi. Tutung kal a hi, i minsetnau hi asang pen hi. Khovel khangthua jong umlou ve. Gel ve vo ka unaute. Anat dan. Tuni hun hi. Na sopi khat hichin hichi kile o. Bang tobang na gel le. Ka unau khat ka sanggam khat ganhing banga kithat mei. I gel le nai. Ahinla hepan, i mangthai diu aphal lou jeh a tuni hun a, ka kouna hi ang chi ve. O, tuni hun a, i nam sung u i et le. Kituam a la sala. Khat le khat kidaidamna, khat le khat kimudahna, i tam nalai hi. Houna chate hijongle. Pathen thu sanga, dan thu hi kingaisang jo ta. Kei le nai. I society u hi le kidah huai mai. Nai. I melmaten la tha chimit ding sa i lungvai lai uvin hepan a o tai nang vel uvin. Hitenga i kikhop nau jong hi melmaten amaicham ding uva avet lau hi ve. O, seh thum suah seh ni i Hagao mangthai ding a i population. Ahivangin hingjing Pathen in aphal pon tuni tan a ahing pui galkai jen Mangpan thupina tang hen. Tuni hun a thupi a khat chou chou i nil diu aum hitan, na gam u susiang un achi hi. U jong kibol jou na ding ahi. Tahsa hatna kibol jou nailou ding hin. Mitlhi bou a i jo diu ahi ve. Hallelujah. O, tuni hun in. I hamphat ding jong tampi min hepan ang gen e. En un i gamsung i et ve uva. Gua jut chiang a buan noi. Nisat chiang a leivui khu. I gam u en leu chin i thohgim nau. Hite pen mu thei hin. Mu thei lou a i thohgim nau. Tampi um nalai e. Tuni hun in kigel phau. Pathen hing jing dihtah kibia a, Pathen dihtah kibia hile tuni hunin kei hing be ding chu ha le chitah hung bia ding ahi chi. Tuni hunin na oipu a dinga na be nai hou na chate. Ngailut na di. Tah hou na chate jong o. Ka nasep na tom uve chi. Ningkum a gen hi. Hou na chate houpi lai in. Ngailutna dihtah ne, nasem hi. Na tom uve chi. Mi sagi bouseh nahi uve ti uve. Ngailutna dihtah na kisem. May tarik 20 a sei. 2023 nia. Huchiangin nam lamkai ho jong akou kit in hepan May tarik 7 nin. Nahon aphung aphung a nakikhen uvin, a group group a nakikhen uvin. Imacha na nam a dingin naboldoh pouve, ati uve May tarik 7 nin. Nahon a ding bou nasemdoh uve, ati uve. Mun khat a nading khotoh kah uvin. Gal jong thip lou ding chu. Tuni hun a hi mun khat in ana ding leu chun hi, na melmateu jong hi nahung dong ngam lou ding ana chi. Ina bolkhel dan teu hi. Hou na chate jong hi, tuni hun in. Na hagao mangthang ding ngailutna tam pouve chu. Huchou lou a, buaipi lou lou ding kibuaipi nalai. I nam damna nga kal kisuan a kidem nalai. I nam huhhingna nga kal kisuan a kidem nalai. Hou na chate kigel phau. Tuni hun in hi, koi jeh a hitan dam hi voi. I hetchian u ngai e. Namdang ten bang tobang hijongle tuni tanin, o Pathen oja hitauvin. I hampha uvin ahinla tuni hunin, namdang te toh jong i kikhen nailou jong ki um nalai, i melmate toh kikhen nailou jong ki um nalai. I melmate toh alliance bol jong ki um nalai. I gel le hi. Hite jouse a khoi hung kipan e hichile, melmapa thilbol ahi. I dou ding pau, i dou ding ahi. En dou ding pen kidou lou a, dou lou ding pen kidou kha ahi. I melmau i hetchen ngai uve ka sopite ho. Tuni hun thu tampi gen sangin, tuni hun in hi, Hepa o i ja uvin. Pathen o i ja khel uva kipana ding dang um non pouve. Thil dang sangin jong tuni hun in, Hepa o i ja uva ama chih bang hi i bol u hi, i kinam u dam nang, nang le kei dam nang, i gam dam nang, thil bang kiman dinga nop nang ahitai. Hujeh in atopna dingin ka sopite kigel phat un. Nam lamkaite hijongle kigel phat un. Tuni tana i dam u hi Hepa jal ahi. Miten musit nin taitom hin bol jongle, o, Hepan, ken kang sudam ding ahi chi. Tutung thupuan in mo. Hepan i lang i natna jouse u jong ahung sudam ding ahi jeh in. Mangpa chu phat in um hen. Tun i bon un ding niun. I bon un ding niun. Pathen Jesu min in i bon in ding niun i touna hung so tan tin. Akije thei thei kije niun. Okay. Thil khat i bol diu khat um. Pathen koma kipa thu khat, kipa thu gen niun. Lungsim gil tah in kipa thu gen niun. Ajeh chu tuni hun in hi nang le kei jal a hi. I bon in mitching u te na. Mitching thei thei Mangpa Jesu Christ min mitching niu. Lunggil tah in na lungsim kot ana hong un lang. Thil dang ana gel sih un lang. Nang le kei jal a hi i nam dam ahin. I taona jal a hi i nam u dam ahin. Hepan jong i taona jal a hi tuni tana ahung vel ahin. Nang le kei ana um sih le, i nam u hi mite kimolna hi ding hin, mite kichepna hi ding hin, i unau i sopite, i sanggamte kimolna nei diu hin. Ahinla hepan tuni tan in ahung pui jeh in, lunggil tah in hi hepa koma kipa thu igen ding uva. Huchou hilou a hepan hi, na kitohmo nau jong hi kang suhcham ding chi hin. Hepan i nam sung uva tuni hun in hi, i ding, i nam u a ding toh gahsa hepan ahung dalhah lou ding jeh in jong kipa thu gen niun. Hepan hi mi thum ana kou hin. Houna chate khatna, nam lamkaite, haosate mi thum ana kou hin. Group thum. Huteng lah hi, hepan hi, hepa o jalou a, adei bang bang a umte jong hi i taopi ngai nalai hin. Adia khol in hi, houna chate hi na mopo alen achin. Ajeh pen hi, ngailutna le lhagao mangthang ding asep nom lou hin. Khovel thilpong le houbung ngailut tam cheh cheh, Pathen thu ngailut tom cheh cheh hiuve. Tuni hun in hi, i lunggil a hi athah in kot hong niu. I nam u hi ngailutna hepan ahung tung ding ahi. Thil dang ahung tung ding ahipon. Atahsan lou ho jong hi tuni hun a hi, hepan hi i chan ding hi aman adeisah pen ahi. Atahsan ho toh chang ding. I bon uva hi hepan ahung kou ahi. Ahinla tuni hun in, koute atam in, telte atom nalai in. Telte jong atam theina ding jong hi nang le kei mopo ahi. Huchiang in hi atopna ding in, hilai a hepa o ja thei lou a, ja a hesiam ut lou te, taitom te jong hi tuni hun in i taopi ngai in. Ngaisah nom lou ding lou, lhagao a delhdom ni hin. Hujeh in hi i mopo nau alen cheh cheh in. Hepa thuphon jong anop cheh cheh in, agil cheh cheh in. I tan diu jong athupi cheh cheh in, aloupi cheh cheh in. Khovel a i tan diu jong aloupi in, van a i tan diu jong aloupi in. Ahinla tuni hun in i mopo hi anom hilou ahi. I responsible len cheh cheh. I tan ding u alen le i mopo nau jong len ding ahin. Hetna jong hat ding ahin. Hujeh in tuni hun in gaothu a boi nom lou a, adia khol in, tahsa thu a jong vai lou a, mihing ngaituana a boi lou a, Pathen hing jing a o a hung velna le bang thu a jong boi lou a, thutah le hinna i boi theina diu in jong i nampi a ding i tao diu hi. Khale tun hi, ding pum in, na koma um chet khat chet tun lan. Ngailutna a i tun theina ding le tao hitin, atopna chu ken ngai ding in. Feel alive. Jong i tao diu hin. I boncha kei un kipa thu gen diu hin.